Kumvera kwa munthu kumabweretsa madaliso, pamene kusamvera kwa munthu kumabweretsa mavuto. Ingakhale mawu tikapita ku Yesaya chapter 1 aunena kuti ukazamvera uzadya zabwino za dziko lapansi, koma ukapanda kumvera lupanga la Yehova lizakupweteka. Kutanthauza kuti munthu ukakhala womvera zinthu zako zimayenda bwino kwambiri, chifukwa mukumvera muja muli zinthu zambiri zabwino, wairo mukusamvera muli zinthu zambiri zoyipa. So moyo uno ngati ufuna ukhale wopambana muchilichonse, kaya mu business, kaya mbanja, kaya kuntchito, kaya chani, in short muchilichonse mene ukufuna pa moyo wako kuti chiyende bwino, secret yake ndi kumvera. Ukamakhala moyo womvera uzaona kuti zinthu zako zonse zizayenda bwino, koma ukamakhala moyo wosamvera uzaona kuti zinthu zako zonse zikusokonekera. So abale okondedwa, ngati mufuna mpite patali mchina chilichonse phunzirani kumvera. For example, ngati ufuna kukhale moyo wautali phunzira kumvera. Mwina pali njira ina yake kuli zigawenga, nzako akukuuza usazere njira iyi kuli zinthu zoyipa, iwe ukapanga mwano umatha kukaphedwa njira imeneyi. Koma ukazichepesa ndi kumvera umapulumutsa moyo wako. So kumvera kumapulumutsa moyo, wairo kusamvera kumaonongesa moyo. Adalipo anthu ena inalipo nthawi imene pamene ankaphunzira makolo ankayesesa kuwalangiza, koma adapanga chisankho chosamvera. Foyo adapanga chisankho chosamvera panopa akuvutika. Koma inaliponso nthawi ina pamene makolo ankalankhula anaja adamvera, panopa anaja zinthu zawo zikuyenda bwino. So tiphunzire kumvera, tikaphunzira kumvera tizaona kuti zinthu zathu zikuyenda bwino. Koma ngati sitimvera, I'm telling you tizakhala moyo wovutika kwambiri. Ingakhale Mulungu amadalisa omvera. Tikapita ku Deuteronomy 28 aunena kuti ukazamvera Yehova uzakhala odalitsika. Akuti muchilichonse chimene ukuchitayo chizakhala chodalitsika, koma ukapanda kumvera uzakhala otembedwa. Kutanthauza kuti ingakhale Yehova amakhala mbali ya munthu amene amamvera, koma munthu amene samvera ingakhale Yehova sakhala mbali yake. So ngati mufuna kuti Yehova akhale mbali yanu akusogolereni mukhala anthu omvera, koma mukasankha kusamvera ziwani kuti ingakhale Yehova sazakhala mbali yanu. Mulungu akudalitseni. Amen.